Nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba jɔmɛ ba jɛ liŋ. Te kɔn kɛ report kɛɛl ɛn banɛ liŋ kä gua̱ndan gua̱a̱th ɛmɛ tëë kɛ jɔmɛ go̱rɛ ɣöö dee kɔn liŋ. Rɛy report kɛnɛ mɛ kɛɛl ɛ rɛ lat ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ kɔn nyuɔth ɣöö cɛ cop i̱di, ɛ nyɔk thiecɛ nath kɛ ɣöö tëë kɛ ram mi ci bath mi go̱r kɛ gua̱a̱thdɛ. Go̱r kɛ jɛ gua̱nh diaal in kɔn tin te Nuäär tekɛ thi̱n. Ɛn i̱ canɛ mɛn daan latdɛ kä lɛr ɛ Nuäär community kɛɛliw. Ɛn i̱ canɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p daan dɔ̱ŋ dee kɔn understand kɛ jɛ. Kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ luäk di kɛ tin kɔn ɛ lat kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn i̱ go̱r ni ɣöö bi liŋ ɛ gua̱a̱ ɛn report ɛmɛni ɛn wanɛ thi̱n kɛɛl kɔn diaal 'cause ɛ very important. Kä tin kɔn tin go̱r kɔn dee kɔn ka liŋ. Canɛ jɛ liŋ. Mɛ gɔaa. A ner yɛ ciɛ lɛŋ. Tin te kä Egypt kua tin te gua̱n rɛw gööl. Te la nɛɛk ner a kua̱rkun diaal. Amäni män. Amäni kua̱r män, amäni kua̱r nyiet. Ɣän cä cuɔp kɛ mal. Cä cuɔp kɛ mal wi̱i̱dan. Yɛn diaal tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ka̱n ŋa̱c ni ɣöö cä cop. Kɛ tha̱a̱ŋ nath ti ca ŋa̱c. Ca ŋa̱c ben ni ɣöö tämɛ ta̱a̱ käräŋ. Ta̱a̱ käräŋ tämɛ ni ciɛ läŋ tin kɔ̱ŋ ka̱n jiäk kɛ. Duundɛ ɣöö bä kulɛ jiäk kɛ. Lɔ̱ŋ ni ɣän. Nɛr ɛmɔ kamɛ jɛ yɛ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, ɣöö ɛ wa cia wak ɛlɔ̱ŋ. Kɛ yieen ëë ca yieenä kɛnɛ nööŋ in ca nööŋä. Ɛ tɛth lɔaac tekɛ yɛ kɛɛl. Ɣän mi rɛwdɛ min dee mat thi̱n. Nɛɛrä wi̱i̱ Nuäärä da̱ŋ ŋuan Bentiu kɛ Pangak kɛ Ayod kɛ Lɔw Nuëër kɛ Wulaŋ kɛnɛ Nathɛr kɛ Maiwut kɛ Loŋ Cuk. Ɣän mi nɛɛrä yɛ, ɣän tëëkɛ mi bä thiec. Ɣän ta̱a̱ kɛ dämaar mi ci bath nikɛ ruɔ̱n i̱ nyieny kɛ naar 2013. Ram mi cɛ bath, wut mi cɔal i̱ Thi̱ciöt Gatluak Paduil. Bath Jɔɔraŋ, mi gak na Jɔɔraŋ. Ramɔ thilɛ gua̱a̱th kä nɛy liŋ thi̱n ala nɛy jiök kɛ ja̱a̱ŋ wi̱c ɛmɛ. Ca nɛy kɔn jiök ɛn ɣöö tëë kä Magenith. Mëë ci nɛy ɛ guic thiec nɛy na kä Magenith. Ca gua̱a̱thdɛ cɛ jɔc. Kä jiök kɛ nɛy tëkɛ. Ca ni dee ben jiök i̱ ca la wä jiäk ni jɔw Bar Gadhɛl. Mëë ci nɛy wä ɣɔn nɛy ɛ cɛ ŋuɔt bä ci nɛy jiäk. Kɛ pay ɛ pay wä. Ca nɛy ben jiök ɛ wut mi jɛn ni maarkɛ. I̱ cɛ jiäk kä göth pa̱a̱m. Yɛ tëë ni gɔl. Ram wä tëë ni kä Gambɛl. Ci dee rɔ jiäk kɛ jɛ. Kä cɛ dee lät thuɔ̱k. Ɣän kualɛ ruac kɛ yɛ ci ɛn gua̱a̱ri. Diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te la Nuääri. Kua yɛn nɛy tin ca thok Nuäärä liŋ. Mi tëëkɛ ram mi ciɛ jiäk. Kɛ ɣöö na bä dee wi̱cdiɛn la nyɔ̱tdɛ. Bi raan kui̱ny ni gɔlɛ kɛ ɣöö wut ɛmɔ tëëkɛ gɔl. Tëë gaat kä tëë ciek. Mi tëëkɛ ram mi ŋäc gua̱a̱thdɛ cuadɛ Thi̱ciöt Gatluak. Mi tëë ram ŋäc gua̱a̱thdɛ ciɛ maari a lärɛ ɣä. Mi thil gua̱a̱th mi lo̱kɛ ni ben a lärɛ gua̱a̱th tëë thi̱n ɔ. Dee wä kɛ ciökä. Dee wä guir thi̱n dee wä nööŋ. Wut ɛmɔ ɛ wut cieŋ ku wa̱a̱ kä nɛy di cual di cieŋ duäl. Cieŋ ɛ thi̱n cual ɛ Thi̱ciöt Gatluak Paduil. Ram ɔ jɛn dee mat thiecä min dee nyɔk ɛ thiec yɛ. Ner yɛ jɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal. Kɛ tɛth lɔaac mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɛn gualɛ ɛn ɣöö bä ruac ka̱n mä ruac. Kä peth ɛ jɛn gua̱dɛ kärɔa. Gɔɔy ma yɛ tekɛ yɛ kä nɛɛrɛ yɛ yɛn ji̱ ra̱ŋ. Kua̱r in tekɛ räŋ tin ka̱pä wec läŋä. Ɣän bɛ jiɛk yɛ mi nhɔk Kuothɛ. Ɣän cualä Wäl Col. In kä thulthani diaal kä ciɛ läŋ kä Egypt. Cä ben kɛ ben mi thutpa mi ca ŋäc amäni ɛn kua̱r tin te kä ciɛ läŋ ci kɛn ŋäc. Ɛ jɛ ruac in dee pek thi̱n nɔmɔ. Telephone dä tämɛ ba lath kä peth ɛmɛ ruac kɛ ɛmɛ. Ram wi̱i̱ ɛ wä jek kä cɛ wut ɛmɔ ɛ cɛ jek tëë gua̱a̱m cɛ liɛŋ thi̱n. Bä ŋäc yɔ̱a̱ telephone ɛmɔ. Luɔtdɛ ɣöö bä wä kä jɛ. Kä ci cu ben ni jɛn kä bi bɛ cu gɔaa. Ram ɔ cakɔ go̱o̱r kɛ run ti diaal tɔ̱rɔ. Ci nɛy gua̱a̱thdɛ jek kä la nɛy jiök kɛ ɛ ja̱a̱n ni thi̱n i̱ ja̱a̱n wanɛ mɛ kä ja̱a̱n wanɛ mɛ kä ja̱a̱n wanɛ mɛ. Jiök ɛ nɛy ɛ wa cɛ kuɛn ni kɛ göth pa̱a̱m ni ɛ wanɛ mɛ. Ɛ tëë ni gɔɔl. Kä tëë kɛ gɔɔl ni tämɛ jakɛ ɣä kɛɛl ni kä Egypt. Mɔ cɛ wulɛ tim gɔɔl mɔ ciɛ ni ŋäc mi ɛ ram tëk. Kɔn kun ɛ la gaak ɛn ɣöö cɛ tëk kaŋ kɛn ni dɛy. Mi tëkɛ ram ɛ ciɛ jiäk ɔ ɛ ŋäcɛ jɛ la thuɔ̱k ɛ yɔ̱t ɛ telephone. Shukran. Bi ruacdä pek ɛn gua̱a̱m ɔ. Ɛn wäl cuɔl mi. Ci mi cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, la gua̱n di̱t ci mi cia liŋ jɛn ɛ kuäär mi di̱t, so, go̱o̱rkɛ jɛn ɔ dee nɛy diaal dee kɛn Ramadan cɛ lat cɔl i̱ ti ciöt. Dee kɛn gua̱a̱r dee kɛn ɛ go̱o̱r. Ko dee jɛ mal jek, ɛn wut dan ci bath ci ta̱a̱ dan ci kɛn lat kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö di, ram mi mɔ, ran mi cɛ bä la go̱r ni ba gua̱a̱r dan ti thi̱n ba jɛ go̱r, especially yɛn i̱ ti kɔn dɔ̱ŋ dee jɛ go̱r, cuali ti ciöt, ti ciöt Gatluak. Ɛnɔnɔ, number mɔ, number ti nhial gua̱a̱th mɛ jɛn number dan di yɛn diet yɛn jek kɛ jɛ. Ram mi go̱o̱r dee yɔt kä di yɛn cu jek ɛ +211 914 853 185. So dee ran dee rɛ yɔt, dee rɛ yɔt kɛn wi̱ni mi. Gua̱a̱th ɛmɛ ner ɛ kɔn diaal ce̱t mi naan cia liŋ. Jɛn thiec ɛlɔ̱ŋ ko dee jɛ luäk kɛ tin kɔn tin cɛ thiec gua̱a̱th ɛmɔni. Ɛn ɣöö mɛn di̱t ni jɛ ɛlɔ̱ŋ, by the way, mɛn la message mi di̱i̱t ɛ ta̱a̱ ram ɛmɛ mi cɔal ti ciöt Gatluak mi ci bath ɛni. Kɛ ti ciöt ca lat ɣöö jɛn tëëkɛ gɔl kä tëëkɛ Egypt kä kuay gua̱thdan tëë thi̱n. Kä ci diɛ lat bi ni ɣöö jɛn tëëkɛ gɔl duni kuay gua̱thdan ɛn dɔ̱ŋ cɛ rɔ tɔ̱ thi̱n i̱ cɛ bi kuɛn, kiɛ cɛ kuɛn cɛ gɔl mi cɛ päl mi teni kä Egypt ɔni. Cɛ kulɛ tekɛ gɔl dɔ̱diɛn mi cɛ nyɔk mi cɛ lɔ kuɛn. Kua lar ɣöö nɛnɛ, mi ti kɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ kui̱dɛ, dee yɛn diɛt yɛn yɔ̱ɔ̱dɛ kɛ kɛ ɣöö dee kɛ ruac. So ram mi tekɛ gaat den la go̱r ni ɣöö ba gua̱a̱dɛ ba jɛ go̱r, you know, kɛ ɣöö ci gar bi cuc kä wal tëë thi̱n. So responsibility duŋ ram mɔ duŋ wut kɛn ɛmɔni kiɛ duŋ ti ciöt Gatluak. So whatever way dee go̱r kɛ jɛ mɔ kiɛ diɛn jek kɛ jɛ. Kua ni diaal kua ka let, you know, bia diet bia number nɔmɔ bia i̱ tuany rɛc bia i̱ jek. Jɛn ja kärɛŋ ruac nam ruac ɛmɔni. Jɛn cia nɛn ɣöö lɛr ni diaal lɛr nɛrɛ kä, kiɛ lɛrɛ kä malɛ ɛn ɣöö cɛ cop kɛ mal kärɛŋ, kä thilɛ riɛk. Jɛn gua̱dan tëë thi̱n diɛn ɛn bä ni ɣöö kuäär mi di̱i̱t kɛ ɣöö tëëkɛ kɛr ci mi nɛn yɛn ɛmɔni. Kä jɛn cɛ ben bä, thil ram mɔ mi cɛ la lɛr ni ɣöö cɛ cop. Kɛnɛ di kɔn tin te kä Egypt. Kɛ ɣöö cɛ cop kɛ mal cɛ lam gɔaa. Ɛn go̱r jɛn ɣöö banɛ message banɛ nyuan i̱ diaal kɔ̱kiɛn a jek kɛ jɛ. Especially ni di kɔn tin te ro̱l buny kiɛ kä Gambela. Mi dɔ̱ŋ ti kɛ information mi ro̱ŋ kɛ kui̱ ti ciöt Gatluak kä ŋäc jɛ. Ɛnɔnɔ go̱r jɛn ɣöö dhin bi nyuak kɛ jɛ. Kä mi ci jɛn bɔni deri go̱r bɔni ɣöö deri Ramadan ɛn kun ɛmɛ kucɛ post, deri guan ɣöö deri ruac kɛ jɛ bɔni. Ramadan ku post cuali Wäl, sorry, la Facebook dɛ ɛn Wäl Col jathin. Ɛnɔ, bɛ la piny gua̱th mɛ ko bia jɛ jek yɔ bran cu click bi wee kä jɛ bia communicate mi dɔ̱ŋ ti kɛ more information. Bɛ la kä Facebook, piny gua̱th mɛni. Kä nyɔk bi bɛ la kä YouTube channel bä ko bia jɛ jek ɛn bia tɛm mal. Bye bye.